Moikhan journey start kuri ase de. Hello. Say hi, yeah. Theological Association program. Bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Konyak Theological Conference ngohha she iwange 3rd January 1990 me Reverend T.W. Yamyap, the 10th Executive Secretary, Nokma Jumba, tai shenge wangyangki. Tüowante meeting me ongpulan me Reverend T.W. Yamyap, M. Donlong, N. Shaiba, C. Nyamdo, G. Honlong, Nokyem Ashim, iman nyin ngohyangki. Üwangpa Konyak Theological Conference a Mission Center Mon Baptist Christian School me jeme wangyangki. Nyih 15th to 16th May 1990. Tüowante President ne Reverend T.W. Yamyap, üne-o Secretary ne M. Tonlong ngohyangki. Iman-e taishene ükong wange ya-e taipu me. Teman-e hatüo gate Area Theological Federal strengthen ne menglak fellowship.